Teclado XVXMK61 de 61%. Primero lo que viene es un mousepad con un diseño de una ballenona. Teclado bastante chiquito, teclas bastante bonitas, ya que todo el color es de un azul celeste con otro tipo de azul aqua, quién sabe cómo se llama, y blanco. Con ballenas y el Japón. Lo puedes conectar por cable y tu USB de 2.4 GHz. Teclas Gateron amarillas. Y bueno, como pueden ver también está un poquito levantado como el que yo tengo. Está un poquito así. Con RGB y toda la cosa solamente por $80. Un keyboard bastante bonito.